Vem eita maia, sabe o valgus baia, o tvaritsevat, midaki ei nä, vata se on kova sinne sisällään. You think that was cool? Surnut ihmiset rynnäämään, lyhyenä kappis välillä tulevään. Roheliset elukkaat, yhku lentävään, hämplikkut seintä pean ronivät. Yeah. Valmistan myöka, olen kaik võimas, vaatta seda lehmat on täitsa tainas. Hyppän tornist alla, purat sõli valus. Valmis sai just hiikel suur puidust alus. You think that was cool? Vaata seda liha on küll selgea. Maigast on jumal, ma parim mängima peal. Isan jumal, nüüd ma ratsu tantsia peal. Mida teha edasi? Ma tean! Valmistame flindi ja istutame puid. Anname puudele skeletoni luid. Ja kui sirgunud üles on terve see mets, siis ma lasen selle õhku. Tore, et vaatasite minu väga raskesti tehtud Minecrafti laulu eesti keeles. Pange like ja subscribe. Tšekige ka minu vlog channelit Artur Rei kanal ja vaadake ka minu action komöödia Real Life videokanalit eesti keeles action videodega blä, kui te sellest midagi aru saite. Nii et hoidke kõva ja ma teen neid videosi kindlasti veel laulu videosid. Olete lahedad, head